Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndizoona abale ndi alongo, ndayikika kuti tikhoza kuthandizana osati ngati munthu odziwa chilichonse, koma ngati munthu amene tikhoza kuthandizana kuchokera kukuziwa kwanu, inenso kuziwa kwanga pang'ono, tiphunzitsana ndi kumanga chimodzi. Ndikunena izi chifukwa chakuti titha kumaona kuti pali mafunso ena amene achiziwikire kuti akuyenera kupita kwa dokotala, munthu amene anapanga za udokotala. Ndiyankhe kuti nkhani yokhuzana ndi kulera, kufotokozera kuchoka kwa ine, kumuuza munthu kuti zipangani zakuti, pangani njira yakuti kuti mulere, tikulira Ambuye kuti atithandize. Ndikadalakalaka anthu mukadamvetsa nkulankhula kwanga, ndikadalakalaka anthu tikadayendera limodzi. Munthune ndikuchokera ku chipembedzo cha Sataniki. Ndikayima kapena kufotokoza, mundimve makosana. Ndikumafotokoza zimene ine ndikuzidziwa ndi zimene zimachitika ku dziko limenelo. Komatu sikuti ndine munthu oti ndine odziwa chilichonse ku dziko lapansi. Sizingatheke, munthu sangakhale kudziwa zonse. Pali zinthu zina zimene mayankho ake ine ndilibe. Mwina zilinso ndi anthu ena kwina atha kutiyankha. Ndi nthawi zina chidziwitso changa chikhoza kumalekeza panjira pa mafunso ena amene mwina atha kukhala kunja kwambiri kwa maumboni amene ndikupereka. Koma tikanena nkhani yokhuzana ndi kulera, tidafotokoza kuti kulera nchani, kudachokera kuti, nanga kunayamba bwanji. Tosemo tinapeza kuti ndi chipembedzo cha Satana. Ife Akhristu tayikika kuthawa chipembedzo cha Satana. Ikakhala nkhani yokhuzana ndi kuti kodi tizipanga bwanji, ndimanena kawirikawiri kuti mavuto amene alipo pa nkhani ya kulera ndi akuti amene mumakhala ndi mafunso ndinu asikana, azimayi, amene ndinu olamulidwa. Tikafika pa mfundo zokumana pa mphasa, koma mukuyiwala kuti mumakhalanso nokha, amene mumakhala kuti mwakhuzidwa kwambiri pa vuto limene limachitika. Koma kuti zinthuzo zikhale choncho, mimba ibwere, kwambiri ana amakhala ndi mzibambo, osati inuyo. Ndikuti nambala 1 munthu amene tikatenga mbiri za maleredwe, amene ankalera kale sazimayi, amalera ndi azibambo. Ndikuganiza kuti ngakhale kufika lero, kulera atakuphunzira mzibambo, mzimayi sangakhale pavuto. Ine chitsanzo changa ndimangoperekera pa Yosefe. Mawu a Mulungu anati, mkazi ndiwoyembekezera, koma pachithu pa mzimu iwe dikira. Yosefe anadikira mpaka na Yesu anabadwa, koma ali pa banja. Anathawa ulendo ku Igupto, sitikumva kuti kumene kunabadwa mwana wina. Anadikira mpaka pamene Yesu anafika pa msinkhu okwanira m'banjamo kuti akhoza kubereka mwana wina. So ine ndimangoyikapo mutu wakuti mamuna adzilera. Ifeyo ndife ansembe achifumu amene timayenera kupumphuta matupi athu chifukwa cha mawu a Mulungu. Ine kuyankha kwanga kwakukulu kumakhala pamenepo.
koma kuti ndiye ndifikira muyezo woti okuchigawa chinthuchi nkuchipasa mayankho kuti oya tipange njira zakuti ine ndimaona kuti kulibe njira zimene baibulo linanena zakaleredwe. Njira zonse zimene timalerera timangopeza ife anthu. Pali njira zoti zikhoza kunkondweresa, sizina zikhoza kukhala kuti sizina swanye malamulo a Mulungu. Pali njira zimene tikazitsata zimaswa malamulo a Mulungu. So njira iliyonse imene tingatsate polera koma sidaphwanye malamulo a Mulungu, imeneyo ndiyovomerezeka. Koma mmene ndikutuluka ine kamene amene tinali kuchipembedzo chimenecho sitinaphunzitsidwe kuti kulera kwabwino nkuti nanga ife tikuchokera tukoyipa, tikuchokera kwa Satana kumene sangatiuze njira zabwino, amanena njira zoyipa zakaleredwe. Ndi njira zoyipa zakaleredwe ndi zimene ine mene ndabwera ndikuzifotokoza kuti koma kaleredwe mtundu uwo, kaleredwe mtundu lupo, kaleredwe mtundu kubaya, kaleredwe mtundu kaya chani. Satana amati ndikulongosola zimenezo. Mene ndamaliza pepa lalina loti ino ndinene kuti ho komano kulera kwabwino ndi uko. Ndili babale. Ndikungofotokoza kulera kunachoka kuti nanga ndi chani. So Ambuye azitithandiza poti sangatitaye atipasa mavumbuluso. Koma tikaphunzira zinthu izi tiziwe kuti chikhulupiriro chimafuna kuganiza. Taizina kungomvera ndera ndikuti mubereka mwana winayi asana kule nkukula komwe adakayamwa mimba mwatenga kale. Chifukwa chikhulupiriro mukufuna muchiganizire bwino musanayambe kuchoka pakulera kumene mukulera leroko. Koma Ambuye atipasa mayankho atithandiza. Adzapezeka mtumiki wina adzanena njira zolerera, koma ine njira zolerera ndilipa pale. Imene ndikungoidziwa ine ndi imodzi yokha imene ine ndimatsata ndiko kuziretsa kwa ine ndekha mwini. Kati mwana wabadwa lero ine ndiwena kupumputa thupi langa mpaka pamene ndidzaone kuti pano ndakwana, ndikuti ndimafuna kaziyo koma ndilimbe. Chifukwa ine ndikudziwa kuti ndine wansembe pa nyengo imeneyo, ndine mdindo pa nyengo imeneyo. Ngati sukufuna kuti mkazi ako akhale pa chipatala cha Moleki, pa chipatala cha Satana, pa chipatala cha maleredwe, udindo ndiwe bambo iweyo, ndiye mwini udindo wako kukhala wansembe wota ololera kupumputa thupi lake chifukwa cha mawu a Mulungu. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso usaiwala upanga subscribe. Sikomo. Amene mumaonera okay. I would like to ask anyone who watches this channel Mabena Studio to like, comment, and share also to others, so that they should know that there is this channel. And mind you,